Díomh cairde ide céaran an seo. Seo fí an tapaí le taspáintíomh cábhfuil agus conas gur féidir libh an Aiseolas a aimimsú. So bhí méid stracailt le Microsoft Forms le cúpla seachna nuas le fáil amach conas aibríonse sin agus tásúla gom go bhfuil na faiban a réite a gom leis. So tá méid úsáid blina sé mar hampla, tus go bhfuil méid rééis cúpla do foirmeacha a líana isteach ach bé sé gobar mar seo le gach blina haon go blina sé. So feici sibh má tá Aiseolas deanta gom, so cilíonn si sin go raibh deise gom an ceartacánaí dhéanamh ar an rud a chuirtú isteach ar an bhuiream. Tám chun an nóta sin a chur híos an seo ar an glór leis an fhéilre. So nuair a tain tú isteach chuig an seachtain atá arsúil, nó ceantas na seachtainna atá thart. Ar an bhéilre, má tá an Aiseolas deanta scríomh an sin, cilíonn sé go bhfuil an Aiseolas ar fáil. Now ní mór duit aon rud a dhéanamh seachas, brú ar an nasc atá ann don iarm don lá sin. So look, níl Aiseolas déinte scríofa ar an bhairt. So má brú isteach ar an nasc sin, níl aon rud chun teacht suas. Bé sé just a grálam go bhfuil an foirm sin dúnta. Ach, má scríbham go bhfuil an Aiseolas deanta gom, má taim isteach chuig an foirm agus má bhrúm ar an nasc sin, osclói an nasc don iarm, agus tuis go bhfuil sé línta isteach gom hena féin, bé má Aiseolas fáilte gom. So dearann sé céimhéid atá fáilte gom, sa ceann sin thug mé 8 féin fiúnar scríb mé, agus scríb mé ide céaran an bhá ar sin, agus an sin i ceiste dó for mé 8 cos sin an freigra a bhíh tasal agus cínse tá ide céaran ionteach. So tá sin deanta gom le cúpla ranganna go dtí seo, ach tásúla gom go mbeadh sin ann dhéanamh ní bé sé deanta le gach ile rud a déanann sibh, ach tásúla gom ar a laghad uair na gcósta seachtain go mbeadh an Aiseolas seolta a rás cuamh mar sin. So mar dúirt méid má tá Aiseolas deanta scríofa, clicáil ar an bhuiream atá thar so a buineann leis an lá sin, agus an sin tucaigh sé suas mar sin dit, agus an sin feici tú céimhéid atá fáilte agat, agus an sin do ragra an sin, agus má Aiseolas faoin freigra sin. So má tá fiber bit a gcuibh le sin seol rifos cúm, agus tásúla gom gur féidirlumm aon fibanna atá an concín áréitú cotápi agus is féin.